Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, upacara mapapada pinaka adan puncak karya ngusaba kapat, nemoning purnamaning kapat tanggal 10 Oktober, warsa 2022. Upacara mapapada agung sampun kakawitin daweg galah 2 tengai antuk ngamargiang bakti panyambleh sane kalanturang antuk pamargin runtutan kober, umbul-umbul miwah pralingga Ida Betara. Prosesi mapapada agung taler kairing kalih sekaa gong miwah sekaa sesolahan baris, sane mamargi nglintangin margi ageng salantang 2 kilometer nuju sisi kelod, raris kalanturang nuju sisi kaja. Saking sisin kaja desa, pamargin runtutan mawali malih nuju wewidangan pura, antuk selanturnyane kamargiang bakti pangusaban. Pamangku pura Teluk Biu Batur, Jero Panyarikan Alitan kasarengin manggala prawartaka karya, Ketut Sudana nlatarang tetuek ring pamargi upacara mapapada agung, inggih punika pinaka cihna rasa bakti majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa ring sajeroning panugrahan sane sampun kaicen majeng umat. Ring sajeroning upacara mapapada agung, Ida Betara kairing mamargi nuju tanggun desa tedun macecingak antuk ngicenin kasukertan majeng umat. Kawewehin taler puncak karya ngusaba puniki taler kalaksanayang bakti Madewa Traya sane naenin kamargiang ring Pura Teluk Biu Batur duk warsa 2006 sane lintang antuk pamargin sane ageng tur ngaturang 12 kebo. Raris ring warsa selanturnyane kantos mangkin, wantah kaaturang kalih ukud kebo, kalih ukud atos, nem ukud bawi miwah upakara bebangkit. Prosesi pamargin puja wali lan ngusaba iriki ring Pura Teluk Biu Batur ring rahina Soma Wage Wara Dukut ring pinanggal ping 10 sane sampun mamargi, inggih indik bakti mapapada sane wau. Salanturipun pangabakti jane sane jaga pacang katur majeng ring Ida Betara Betari wantah asiki punika bakti puja wali, sane kaping kalih bakti pangusaban, sane kaping tiga bakti Madewa Seraya. Madewa Seraya punika lan puja wali puniki wantah ngrestitiang kawentenan jagat lan sadagingnyane, mangda sida ngamangguhang kerahajengan lan kerahayuan napi ring sajeroning daging pangaptin Ida dane umat Hindu sadarma, mangda sida ngamolihang kerahayuan lan kerahajengan. Mapunia 200.000 rupiah. Lianan punika, manggala prawartaka karya I Ketut Sudana ngwedarang ring pamargin karya puja wali tapakan barong saking 11 desa adat jenek ring Pura Teluk Biu Batur taler katuran puja wali. Sudana ngaptiang samian umat Hindu polih galah antuk pedek tangkil ngaturang bakti ka Pura Teluk Biu Batur salami pamargin karya. Malarapan pamargin karya inucap kaaptiang jagat Bali tur sadagingnyane setata kaicen kerahayuan miwah kerahajengan. Pada tahun 2022 niki diselenggarakan Puja Wali Ngusaba sasi kapat yang dirangkaikan pertama tanggal 3 Oktober itu makarya rompok, tanggal 7 Resigana, dan tanggal 5 punika makarya sanganan, dan pada hari ini adalah puncak upacara. Terus besoknya Wayan Ageng itu dirangkaikan dengan bakti pengantar dari Kabupaten Badung dan Denpasar. Dan selanjutnya kabupaten seluruh Bali akan juga mengadakan, melakukan bakti pengantar di sini karena itu sudah rutin dilaksanakan oleh kabupaten-kabupaten di seluruh Bali. Anutin dresta adat ring Desa Adat Batur, samian edan karya ngusaba kapat ring Teluk Biu Batur, kapuput olih Dane Jero Kaleran miwah Klodan, Dane Jero Balian makakalihan, saha Dane Jero Panyarikan makalihan. Ida Betara nyejer ngawit saking tanggal 10 Oktober warsa 2022 kantos tanggal 18 Oktober warsa 2022. Kaedin antuk ngaturang bakti peperanian, Ida Betara Betari katuran bakti penyineb, bakti nuek bagia saha mendem bagia pulakerti. Hendra, Bali TV.